ខ្ញុំនឹងបកស្រាយជូនបងប្អូននៅប្រធានបទមួយដែលពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងសារៈសំខាន់នៃការធ្វើទីផ្សារឬក៏យើងអាចនិយាយថាជាសំណួរមួយទៀតដើម្បីឲ្យបងប្អូនងាយយល់ថាហេតុអ្វីចាំបាច់ត្រូវធ្វើទីផ្សារបាទក្នុងនាមជាអ្នករស់ស៊ីក្នុងនាមជាអ្នកធ្វើអាជីវកម្មថាហេតុអីបានយើងចាំបាច់ត្រូវធ្វើទីផ្សារបាទតើតើការធ្វើទីផ្សារវាមានប្រយោជន៍អីខ្លះវាមានអត្ថប្រយោជន៍អីខ្លះដែលបងប្អូនទាំងអស់គ្នាចាំបាច់ត្រូវធ្វើទីផ្សារណាបាទអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងបញ្យល់ឲ្យបងប្អូនទាំងអស់គ្នាយល់កាន់តែលម្អិតហើយកាន់តែពិសេសតែម្ដងក្រោយពេលដែលបងប្អូនទាំងអស់គ្នាមិញនេះគឺបានស្ដាប់បទចម្រៀងយ៉ាងពិរោះបបត់ឥឡូវនេះខ្ញុំជម្រាបជូនបងប្អូនទៅលើហេតុផលទី1ដែលបងប្អូនចាំបាច់ត្រូវធ្វើបាទត្រូវធ្វើទីផ្សារទី1ការធ្វើទីផ្សារគឺជាការអប់រំបាទអប់រំបាទអប់រំអីគេបាទអប់រំទៅកាន់អតិថិជនរបស់យើងអតិថិជនចាស់អតិថិជនថ្មីបាទអប់រំរហូតដល់តំណែងចែកចាយយើងជាពិសេសថែមទៀតវាមិនត្រឹមតែអប់រំដល់តំណែងចែកចាយឬក៏អតិថិជនចាស់ថ្មីរបស់យើងទេវាថែមទាំងអប់រំរហូតដល់បុគ្គលិករបស់យើងដែលយើងកំពុងតែបម្រើការនៅជាមួយយើងថែមទៀតផងបាទពីព្រោះហេតុអីបានយើងថាអញ្ចឹងនៅពេលដែលបងប្អូនឃើញហើយថាពេលដែលយើងចែកចម្លែកបាទពេលដែលយើងអប់រំទៅដល់អតិថិជនយើងអំពីផលិតផលសេវាកម្មយើងថាតើផលិតផលសេវាកម្មយើងពិសេសអីខ្លះបាទហើយផលិតផលសេវាកម្មយើងយកមកពីប្រទេសណាបាទហើយអ្វីទៅគឺជាគុណតម្លៃស្នូលនៃផលិតផលសេវាកម្មរបស់យើងហើយតើផលិតផលសេវាកម្មរបស់យើងនឹងដោះស្រាយបញ្ហាអីខ្លះទៅដល់អតិថិជនអញ្ចឹងការដែលបងប្អូនទាំងអស់គ្នាផ្សព្វផ្សាយនិយាយរាយរាប់អំពីផលិតផលរបស់យើងហ្នឹងគឺជាការអប់រំដែលយើងហៅថាជា raising awareness បាទ raising awareness ទៅកាន់អតិថិជនរបស់យើងមិនត្រឹមតែអតិថិជនចាស់ទេបាទថែមទាំងអតិថិជនថ្មីថ្មីដែលអត់ទាន់ដែលស្គាល់អត់ដែលទាន់បានដឹងពីអំពីផលិតផលសេវាកម្មយើងហើយជាធម្មតាការធ្វើទីផ្សារបើសិនជាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាគិតថាការធ្វើទីផ្សាររបស់យើងគ្រប់គ្រាន់ហើយប្រហែលជាបងប្អូននឹងជួបការលំបាកនៅក្នុងការលក់បាទពីព្រោះការធ្វើទីផ្សារយើងត្រូវតែធ្វើជាប្រចាំតែម្ដងដើម្បីឲ្យអតិថិជនយើងគាត់បានដឹងបានជ្រាបច្បាស់ពីផលិតផលសេវាកម្មយើងទោះជាអតិថិជនចាស់គាត់ដឹងច្បាស់ក៏ដោយប៉ុន្តែមានអតិថិជនច្រើនណាស់ដែលគាត់អត់បានដឹងអំពីផលិតផលសេវាកម្មរបស់យើងអញ្ចឹងដូច្នេះក្នុងនាមយើងជាអ្នកលក់ត្រូវតែបន្តនៅក្នុងការធ្វើទីផ្សារពីព្រោះការធ្វើទីផ្សារគឺជាការអប់រំអំពីផលិតផលសេវាកម្មយើងទៅដល់បាទទៅដល់ពួកគាត់ឲ្យគាត់យល់កាន់តែច្បាស់ដែលធ្វើឲ្យគាត់អាចមានចំណាប់អារម្មណ៍ចាប់អារម្មណ៍អំពីផលិតផលសេវាកម្មរបស់យើងហើយធ្វើឲ្យអតិថិជនហ្នឹងគាត់មិនអាចងាកទៅទៅទិញផលិតផលរបស់អ្នកដទៃឬក៏អ្នកផ្សេងទៀតដែលគាត់បានឃើញទេពីព្រោះគាត់ឃើញយើងញឹកញាប់ជាងគេបាទណាហើយការធ្វើទីផ្សារហេតុផលទី2ដែលយើងចាំបាច់ត្រូវធ្វើទីផ្សារគឺយើងបង្កើនទំនុកចិត្តបាទបង្កើនទំនុកចិត្តទៅដល់អតិថិជនរបស់យើងបាទពីព្រោះហេតុអីបានយើងថាបង្កើនទំនុកចិត្តដល់អតិថិជនយើងនៅពេលដែលអតិថិជនយើងគាត់ឃើញបាទឃើញយើងកំពុងតែផ្សព្វផ្សាយនៅលើទីផ្សារនោះគាត់ហាក់បីដូចជាមានភាពទុកចិត្តមានភាពជឿជាក់ថាបាទ brand មួយហ្នឹងមិនទៅណាចោលយើងទេបាទផលិតផលមួយហ្នឹងមិនមែនទៅណាចោលយើងទេគាត់នៅតែកំពុងតែរកស៊ីមុខរបររបស់គាត់កំពុងតែក្រុមហ៊ុនរបស់គាត់កំពុងតែដំណើរការប្រតិបត្តិការធម្មតាទេបាទហើយក្រុមហ៊ុនគាត់ហ្នឹងគឺអត់មានបញ្ហាអីកើតឡើងទេអញ្ចឹងនៅពេលដែលបងប្អូនអត់ធ្វើទីផ្សារសុទ្ធបាទអញ្ចឹងស្ងាត់ស្ងាត់បាទក្រុមហ៊ុនយើងស្ងាត់អត់មានសកម្មភាពអញ្ចឹងអតិថិជនមានភាពសង្ស័យបាទមានភាពមិនច្បាស់លាស់មិនដឹងថាតើក្រុមហ៊ុនយើងកំពុងតែរកស៊ីមុខរបរហ្នឹងផលិតផលហ្នឹងទៀតតែអត់បាទឬក៏ឈប់រកស៊ីហើយបាទអញ្ចឹងហើយគឺការដែលយើងបន្តផ្សព្វផ្សាយអប់រំដល់អតិថិជនបាទការដែលបន្តធ្វើអាទីផ្សារជាមួយអតិថិជននេះវាធ្វើឲ្យអតិថិជនយើងកាន់តែមានទំនុកចិត្តកាន់តែច្បាស់ទៅដល់ផលិតផលសេវាកម្មឬក៏ក្រុមហ៊ុនរបស់យើងតែម្ដងបាទណាអញ្ចឹងនេះគឺជាហេតុផលទី2ដែលបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទចាំបាច់ត្រូវធ្វើទីផ្សារខ្ញុំចូលទៅដល់ហេតុផលទី3បាទហេតុផលទី3ហេតុផលទី3ការធ្វើទីផ្សារគឺជាការរំលឹកដល់អតិថិជនរបស់យើងកុំឲ្យគាត់ភ្លេចយើងបាទបាទមិនត្រឹមតែភ្លេចយើងទេគាត់អាចនឹងភ្លេចក្រុមហ៊ុនរបស់យើងទៀតបាទអត់ដឹងថាក្រុមហ៊ុនយើងជាក្រុមហ៊ុនអីបាទមកពីណាហើយក្រុមហ៊ុននឹងធ្វើអីកំពុងរកស៊ីអីបាទលក់ផលិតផលសេវាកម្មអីខ្លះបាទណាអញ្ចឹងការដែលយើងធ្វើទីផ្សារគឺជាការដែលរំលឹកទៅដល់អតិថិជនរបស់យើងព្រោះអតិថិជនរបស់យើងពីមួយថ្ងៃទៅមួយថ្ងៃគាត់រវល់ការងារមុខរបររកស៊ីរបស់គាត់ដែរអញ្ចឹងគាត់អត់មានពេលណាមកចាំអំពីផលិតផលសេវាកម្មរបស់យើងទេបាទគាត់ជាប់
lơ cái càng như một bò quạt chỉ cho ăn pi một ngày từ một ngày hot nơi khá ngay con quạt ở bán khơi nhầm pi lật tập hoa sẽ bà cam bao dương thì chân đập pi để bong phố nó ngon kia bắt to thưa tim xa bà bắt to thưa tim xá chỉ riêng rồi thằng ngày nút cứ đôi chỉ ca đồng lật đo để chôn dương chân bà hai pi khác dương ở bán rai ra bằng pi ở thạm bị giáo côn đầm lấy nơi bật tập hoa sẽ bà cam dương lẹ cả nạ bị xe nơi bật tập hoa sẽ bà cam dương ta bật hoa sẽ bà cam dương kho kê mấy lõ đại kê mấy bà lớp vì nâng tiết thêm chẳng thà bà lật phò dưỡng vì ai đọc sài ba nhà hà ấy khá chung quạt bàn chẳng hãy nâng bê để bóng phôn một to thôi ca áo rung một to thôi ca sắp sai từ căn ở tệ chân bà dưỡng chỉ riêng rõ tháng ngày nốt vì thua ở tệ chân trăm năng không chật chẳng nâng bê để ở tệ chân quạt nấc khơi trong tinh bà lật phò nâng trong tinh là bỏ nâng bà nấc khơi ba nhà hà nâng quạt nấc khơi bóng phôn môn kề bà chẳng bóng phôn này chỉ nhẹ lụ tặng lại na để quạt ở bàn thua tìm xa quạt lịch nông ca thua tìm xa rồi có thua tìm xa mình bàn đặt đo nốt vì thua ở tệ chân click một cọt click sẽ ba cam cọt bà chân là cọt click hay hướng ấy để cọt mau phải chia tinh cho mỗi bóng phải ôn thiệt bà nè chân là nick chia hai paul team bay nhé để thua ở tệ chân bà cọt ai click ẩm pí luôn dướng click cầm hôn dướng click plat paul sẽ ba cam dướng hai click bà click là hốt đang đăng tha plat paul sẽ ba cam dướng đọc slide ba nhà hàng vậy chung cọt bà chân hai paul là dướng trong bài thua tìm xác cứ đùng lấp ở tệ chân mình ở click ẩm pí riêng từng ở nâng tệ bà bà cái vì hai pal đang bay nắng dương còn miền hai pal môi tiết bà cứ hai pal thì muốn cứ bằng cao tầm nhẹ tầm nón chùm môi đang ả tệ chân cha bao dương bà bằng cao tầm nhẹ tầm nón chùm môi ả tệ chân cha bao dương chân ca để bông ôn tầm ngọc nia cặp bông tại mà to thơ tim xá cặp bông tại mà to sắp sái cặp bông tại mà to thơ phần để chỉ cắm cặp bông tại mà to khosna bà dương hai ta khosna pip là tập pal gì bà cam bao dương nút cứ ả tệ chân dương hai bên đôi trên nơi chân dương ở lại bà quạt minh phiệt tầm nẹt tầm nông chùm mũi dướng quạt mơ khơi dướng bà quạt mơ khơi dướng khơi ca sọc sai bà dướng chắc hai viên bằng ca ở miên ca tầm nẹt tầm nông rồi viên dướng nâng ả tệ chôn cha bà dướng viên mình thấm tay tầm nẹt tầm nông chùm mũi ả tệ chôn cha hay vì ai từng chia nói bong phố ngọc nếp ở ca ả tệ chôn thâm mấy thay em tiết phòng bà không cạn này ả tệ chôn thâm mấy nâng quạt khơi ca sọc sai khơi ca ở thư phần để chạy cam bà dướng khơi promotion bà dướng nè khơi ca thư phần để ninh bà dướng nè được chứ này hai phụ quạt cứ ọt lịch ẩm pi trong hôn bà bông phôn ọt lịch ẩm pi và tập hoa dự bà cam bông phôn hay có ọt lịch bông phôn này bà anh ấy cứ chơi hai pháo đi buồn bà trong tiên bông phôn từ hai pháo mùi tiết bà cứ chơi hai pháo để chăm bách phong đáy bà cứ bằng cao ai bông phôn được ngó khăn nế này ở trong hôn bông phôn được ngó khăn nế miên phiếp rút rửa vớt nâng miên sạc cam bạc phiếp chia phải chăm chỉ đích bà nế chất bông phôn được ngó khăn nế và sân để bông phôn nơi bật to thơ tiếp xa nó cứ trong hôn bông phôn ở toàn bà ngặt thế bà cầm hôn bóng phôn ắt toàn ác sạc cam thế cứ cầm hôn bóng phôn nơi tại miền sạc cam ở phía bà bật to tầm nã tầm mốc vừa ở thế chuẩn chưa tha bóng phôn cầm bóng tại rossi mốc là bo nâng là lai thế ắt toàn chụp ở si thế bà ắt toàn plat pro mốc là bo ở si thế có bật tai bằng bóng phôn ngó khi ắt vừa cam sập sai thế còn ai nâng cất tha ô và hai chị bóng sẩy nhẹ nâng bóng pro nhẹ nâng quất chụp ở si mốc là bo nâng hai bạn ở đây khinh quất sập sai tiết so bà ở đây quất khinh thơ phần để chạy cam tiết so bỏ đại khơi quạt nơi lưu mình đang sử dụng sót và anh đang hai cư đại thừa ở tệ chuẩn click là hốt đó quạt đang thả dướng nơi bên to họ si đại ọt nè và anh đang hai đại thừa ấy dướng bắt bong ở tệ chuẩn bao dướng pi một ngày tới một ngày và trước bóng bốn thử tại bật to thưa tim xa bao dướng lang vinh và bật to thưa tim xa bao dướng lang vinh nhé còn ơi cầm hôn bao dướng chẳng muốn bà ngắt hay bóng bóng bốn để miên tầm nắng trái trái tiền bà miên tầm nắng trái trái bóng bốn xa sờ máy mưa nơi pi đại dương chia một cha phải đến dương chia bà đầm nàng trai trai thống hay dương ở bàn thưa tìm xá bà ở bàn thưa tìm xá tao đầm nàng trai trai tôi còn cất tham mạch bà bông sợi nhẹ nắng vài chỉ chụp ở si hay mà tao bàn ở khơi quạt thưa tìm xá sao ở khơi chụp luôn ai sao bà ở khơi thưa cam ở phía ấy sao bao chụp luôn đó cả lụt bà chẳng hay cứ tiếng cầm hôn thống tiếng đầm nàng trai trai thống cái đó cứ trơ tai bà to thưa tìm xá lang vinh đầm bay bằng can ca lụt bao dương ở can tai miếng giờ được phía bà hay thưa ở cầm hôn bao dương căn tại miền phía bắc rồi làng vinh bà, nè, anh ấy cứ chỉ hai pal ti pram bà, dương non bông phôi ngọc kia từ hai pal ti bẩm mũi, bên tai muốn đừng cho đo hai pal ti bẩm mũi trong suốt bông phôi ngọc kia đây của bông tam đan ấy, tam toàn từ chuẩn đấy nhìn mũi đừng mũi đa ớt bà, và tam toàn chui comment mũi bà, hay và tam toàn ok bà, xong chui comment đôi kia bà, chui comment thật toàn bà, toàn chân xong đừng bật to tiết bà. Bà dương mấy cứ dương đo là hết phò chùm luôn prám bà hết phò chùm luôn prám đấy dương trăm mạch thở thư tìm xa bà nè bà nè chân bóng phôn bà tam toán chui comment phóng bà
và tam ấp toàn cái chuôi comment đấy đầm bay trong nghi sủa đang thả bóng ôn ngó khi nơi chuẩn buổi nhóm hơi cặp bông ta và to vô chất tục đại hay bà hãy đáp toàn ở vậy để trong mình dây bà đấy bà ok chẳng cứ trong đang và to tới đó hai Paul ti bà ti phẩm môi bà hai Paul ti phẩm môi bà hai Paul ti phẩm môi cứ dưng bà dưng trăm bạch thơ tim xa đại xa ấy bà hai Paul ti phẩm môi dưng trăm bạch thơ tim xa cứ đại xa tái bà đại xa tái ca thơ tim xa cứ cứ chỉ ca thơ branding bà cứ chỉ ca thơ branding bà bóng ôn score đấy nè branding bà ca thơ branding vì bay chạy trên chỉ bay bà thơ branding luôn anh phong bà branding crom hôn dương phong hai branding là tập hợp phong bà nè bà chẳng về để dương mà to nơi nơi mà to thưa tim xá dương đôi cặp bông tay mà to thưa branding luôn anh bà branding luôn anh phong bà branding crom hôn dương phong hai time đang branding là tập hợp gì bà cam bao dương phong này bà vừa hai ấy cái chân số thảo ok bong from nè nâng con mau bị nã roxy ấy một là bỏ ấy hai con cặp bông thưa ấy bà nè chẳng cứ dương nâng ban lực ở đây chôn dương ban thư branding từ căn cốt chẳng bay nâng tay đón prom khi tay đón chẳng bóng bóng này có đặt ban click luôn click vừa tìm sáng bà vì hai bây đôi chứ bóng bóng ngon khi click vừa branding luôn ấy bà click thư branding không hôn hai nâng click thư branding là tập hòa bóng bóng bà chẳng bóng bóng đại ban thư cứ quát nơi tay và to áp rung bà oi ở đây chôn quát ban score ban đăng ban lứ bà bạn đang ban lưới hay còn chưa biết là hôm sau đó khu ba bắc quất để thuê quạt vô đăng thảo ok và là tập hợp bóng bóng ổn phần chỉ miên sản phẩm khán đọc sai qua nhà hai để quạt chụp tiền bán chứ thuê quạt sẽ mẹ chất mình chia tinh nữa là tập hợp gì bà cam bóng bóng ổn bà đấy bà chẳng đi cứ chơi hết power team của môi bà để lấy hết power team của pelvin cứ ca thơ tim xa cứ chỉ cho là co đó sản khán một phần bà để chui nâng chủng rung tập đó ca chiên tập đó ca bằng can ca luôn bà bằng can ca lụa đạch can để tràn chừng muốn hay bằng can chừng nấu tràn chừng muốn thành tiệt phong đài bà phong đá là phải dương thơ tim xa tứ bà miền nhẹ score miền nhẹ đăng miền nhẹ chạm vào đó cứ chập đam thừa ca lụa dương can để lụa đạch chừng muốn bà hay chẳng những ai bằng can lại chừng nấu bàn tràn chừng muốn hay mình trâm tay bản năng ấy việc thêm tiếng ca để dương thơ tim xa vì chui ao ấy bà vì chui ao ấy vì chui ai bốc ở lật lụa dương đầm nắng chai chai bao dương nghi dù là không ca lụa bóng ôn xa sửa mạo mày mớ bà sân chỉ cầm hôn mùi bà mà chắc bà mùi thơ tìm xa mà chắc bà mùi thơ tìm xa tao bóng ôn cất tha là bó mùi na đã nghe sửa lụa trên kê bà chắc là bó đè à tê chân còn score còn trăm nơi không chất chân còn chắc ba chia thử thử ca tẹo tôn tư bà brand mùi nắng tẹo tôn tư là tập mùi nắng phụ quạt trăm là tập hòa mùi nắng chân còn nắng chia tên cho mùi là tập hòa mùi nắng này bà hay bốc lực dương đài ti ho thay quạt miên chuẩn bị lụa nơi sao không chuẩn bị không ca bật ca lụa bà chẳng có quạt có nghi xuống không ca lụa đài vì bố hai ấy lúc quạt ban score đăng vịt là tập hoa bao dương chắc ba hai bà tam dạ ca off room bao dương tam dạ ca sắp sai bao dương để thua ở quạt admin pip stepster không ca sập lại chất nơi không ca bị chia tinh là tập hoa sẽ bà cam bao dương bà anh đang hai cứ chỉ hai thao tiền và bơ giáng đại bong phổ đừng học nghi cua tại cua tại phớ trâu tại phớ tìm xá đời khan đặt bàn bà vì pro ca thư tìm xá vì miền sài sầm khan đẹp nằng bà nè chân chung chun mong phôn tư nâng hai phao chụp gương mình pơ mày nhí bà cứ chỉ hai phao đại dương từng học đấy trăm mách phơi tìm xá mọi người bà ní cứ bị xe mình tên bà chân chung số học chun mong phôn mà vinh nè bà của mong phôn là ai ai toàn nư chụp nói để chung gì giấy bà chúng ta tìm mũi nhưng thật lọt mà quýnh và nhưng thật khai chung bóng phôn quýnh thật ngày nít nhầm chay cũng lợi dòng phí hết phó bằng bơ giáng bà đại dương trăm bách thở thư tìm xà tìm mũi cứ cái hào ra sinh ở bên ấy bà hết phó tìm mũi cứ chỉ ca bà cái hào bằng đọc ca ốc rúng bà bằng đọc ca ốc rúng tự can ở tế chôn dương phong bà tự can đầm nàng chai chai phong tự can một lực dương phong bà hết phó tìm tí để dương trăm bách thư tìm xà cứ dương bà ca thư tìm xà bằng can tùm nục chất bà tùm nục chất nâng chùm như chi chạy đò tế chôn dương bà thì bây cứ hai Paul để dương trăm bách thư tìm xá cứ đùm lúc đó thì chôn dương cầm ai play chậm pi dương cầm hôn dương pi là tập hợp sự và cam bao dương nè và thì bốn cứ bằng can từ nẹt từ nón bà bằng can từ nẹt từ nón rồi viên là tệ chôn bao dương bà hai đường dương can tay miên kiếp sơn sa chuẩn bị kia chẳng còn áp đặt thì dương thế bà thì bố cái tha ca lụa để dương lụa đặt bà cần lưu này ca lụa để thua lụa đặt
đã ram na dương mi tầm nẹt tầm nón lõi chỉ mua ở tệ chuyên dương chân cá thứ tìm xa cứ chỉ cho là co mũi nón cá tầm nẹt tầm nón chỉ mua ở tệ chuyên phòng đài và tiếp ram cứ thôi cầm hôn dương miên phep sạc cam chương muốn bà miên phep ru rửa bước bà đại kê cất tha cầm hôn dương cặp bông ta bà to luôn là tập hoa sỉ bà cam nâng tế toàn phá rồi gọi toàn chụp nâng nâng cá luôn một là bò nâng tế bà chân thua ở cầm hôn dương bà nơi miên sạc cam ở phep phục cái chỗ bà sạc cam ở phep bà luôn giang cực kềnh đại thua ở đầm nắng trái trái bao dương bà thua ở cầm hôn bao dương bà cất com răng phái hay bà to thưa sạc cam ở phep đôi dương chân đôi chia bà miên đại tha dương cặp bông thưa chi cùng ru ở đầm nắng trái trái bao dương mưa phong đài bà chẳng hết pha ti pram mà hết pha ti pram cứ bằng cái nơi phep ru rồi vượt đó cầm hôn nhớ đôi chân mình chạy chun mình chẳng bả hay ti bằng muối bả cứ cái thứ tiệm xá cứ đôi chân cái thứ branding luôn này bả thứ branding mình chạy cầm hôn rồi có cầm hôn luôn này hay nâng vật pha hay trong cái cái thứ tiệm xá cứ chỉ cho là có đó tầm khăn bằng pot chủng rồi nhỏ cái lụa bao dương căn là đại chương muốn rồi chủng nổ bán chương muốn hai thêm tiếng chuôi đó bọc lực lụa dương áo ấy nghi xuống nông ca lụa phòng đài nè mình tập bạ lụa nè vậy rồi cái màu vĩnh cứ mình tập bạ lụa bà chân dương miên hai paul bằng pơ giang nâng bà chân chỉ trong cái nơi nông ca bắt bằng hai bọc nhôm là cái ấy dương còn miên bà dương còn miên một mũi trong bằng hai chuyên bóng phổ biệt con đường tiếp xa nâng đáy bà bộ nó kinh vậy tham mạch good marketing make the company look smart bà great marketing make the customer feel smart bà chúng không muốn mua nick cho vậy tham ấy ca thưa tìm xa lõ thưa ở cầm hôn dưỡng mưa tới miền phía sạt vậy bà xong một đón tiếp bà ca thưa tìm xa lõ thưa ở cầm hôn bà dưỡng miền phía sạt vậy chẳng những bỏ chi về xa không ai mà vĩnh dương gì chẳng bà hay great marketing make the customer feel value nó cứ miền tham ấy ca thưa tìm xa đó cha nó việc thưa ở thì chuyên dưỡng miền là rắm tháng quát miền phía sạt vậy bà chẳng mà đón tiếp bà ca thưa tìm xa đó đó chá thưa ở tệ chuyên dưỡng miên phiếp miên ở rõm thác cót miên phiếp sạt vậy bà ní hãy cứ chia khuôn mới được trong trong và so túc sự biếp bà ca thư bọt bằng hai nhật cây ní bà ca chạy lấy đất cây ní bẹp bọn chủ môi nâng cá ca thưa tiếp xá hay phó lại dương trăm bách thưa tiếp xá bà chẳng bà sân chỉ bóng phôn ngọc ní miên comment bà miên xùm lúa miên ấy trong xúa bóng phôn ai xua bán nhân tục bê về lý ní chui bóng phôn xúa bà bóng phôn ai comment là kháng cáo hay trong ở trong bộ slide và time tiết đưa của mình cho bác lại nhé bóng phôn ai bà đã chia sùm lúa nó kháng cáo máu chứ không đồng chia riêng bộ slide chung bóng phôn mà ở quân bóng phôn hay dừng chọc hay hay sân có xung chung nghiệp liên bóng phôn này bóng phôn để tâm châu mà đó mà hay chung đo mong đặt chung thử với chọc hay để xa dương miên thủ đẹp thử ấy tiết hay chung chung liệt về đó một miền nhất và chụp bóng phôn mà hay đồng bây bằng can tương đại tâm đồng với bóng ôn tam bằng đai sang cung và khăn ông than là phiệp đại dương vì bà chụp nghiệp to và chẳng có sông chụp nghiệp lý hay sông chụp vào bóng ôn tầng học này ở miền sọc phiệp và sọc sọ bản là phiệp tầng học này và hay bà có một bó căn tài chụp chay và chia bà to tầm mục tiết và hay sông chia phót vì chụp ngư Covid và đập bộ tầng học này và họ quân hay sông chụp nghiệp lý và cũng được học nhiều mà.